¡Viva el día de la fogata! Todos vayan a sus casas a celebrar. Bien, vamos a empacar. Día de la fogata. ¿O no alguien le echó no sé qué al árbol, Alf? ¿O no fue con mermelada de zarzamora de McCormick, Alf? A mí se me hace que fue con mermelada de zarzamora de Great Value. No me interesa la marca de mermelada. Necesitamos encontrar al que hizo eso. McCormick. Great Value. ¿Qué establos? ¿Alguno de ustedes arruinó el árbol? No lo hicimos. Sí lo hicieron. ¿Tienes pruebas? No. Pero obvio alguien de ustedes lo hizo. Si ninguno confiesa se quedarán en la escuela y no irán a casa a celebrar. Ahora limpien. ¿Qué establos? Dallas, ven al cuarto de interrogación. ¿Cubriste el cuarto con mermelada, McCormick? Oh no, yo no me quiero perder el día de la fogata. Ocelote, ven al cuarto de interrogación. ¿Cubriste el cuarto con mermelada, Great Value? Oh no, yo no tampoco me quiero perder el día de la fogata. Sandband. Arruinaste el árbol. Oh no, yo no me quiero perder el Yakuanza. Livestream. Eres la culpable. Oh no, yo no me quiero perder el Dragon Nuka. Esmoldar, ven al ven al cuarto cuarto de de interrogación interrogación. Oh no, yo no me quiero perder hipogrifabilidad. Vaya, vaya, vaya. Al parecer ninguno de ustedes confesó. Ahorita Ahorita regresamos. regresamos. Rayos. Deberían estar orgullosos de tener celebraciones. Pero no que los grifos tienen celebraciones. No porque los grifos odiamos todo algo. Quiero celebrar con ustedes. OMG. Así que te refieres a que... no fue. Arruiné la decoración. ¿Qué? Lo hizo. Ahora te vas a quedar en la escuela tú solito. Te quedarás con nosotros. Sí. Ah, qué bien. Ahora sigan limpiando XD. Día de la fogata. Esta vida es fatal. Esta vida es fatal. No hay dulzura. ¿Qué establos?